Sko, ég ætla alls ekki að hræða neitt, en það getur alltaf eitthvað komið upp á. Og þá mjög mikilvægt að vera vel tryggð fyrir þá sem treysta á þig. Kvöndu, kvöndu tryggur. Já, kvöndu. Það það ekki? Já, mamma elska þessu mikið. En það náttúrulega ekki tryggur, veist, það væri aðeins svo mikið tryggingarauðlýsingu, þetta guðmundaróli. Það gott hjá þér að fá þér líf- og sjúkdómatryggingu, því heilsa þín skiptir öllu máli. Ég sé þetta ekki mitt, þetta ekki. Ekki bara fyrir þig, heldur líka fyrir þá sem treysta á þig. Hvert fór nammið? Ha, hvað er allir hinni hundirnir að leika? Á, svona, núna nenni mamma ekki meira, svona, tjöp. Vís, þar sem tryggingar snúast fólk.